Non ke bang jin ningkan isi pen hini api osomara phar a ovianta Rangsina Sarpo phan jinisi ke ongpu labang so karjap thipen ke japon la ke Karbi honghari dhorom amai atumlo ili Rangsina Sarpo phan komadlo pulote ili tumangbong karjulong lemate kachini ne amatsi avelo bonta ethelam ili tum kachini dam ikpet thek tong thek the lapuson ethelam do kokta hai lapuson si Karbi Anglong live abirta pen humri dam pen lang ingchapon Pining pen purun kri sia phong ke pleng abatai ru Rangsina Sarpo phan karchua por nang pleng rok api ilitum angbong Rangsina Sarpo akura jon anutin akorti lapen angjir tumta chini dam pamenangji bino ru Rangsina Sarpo phurkimo alam ka chini dam pamenangji arpu lake khe dhorom alam the bangwe athe Karbi po akur ajon ka che toklong aja kong kilong atum anke ru Rangsina Sarpo aphurkimo chini pet nangji Tangte donatum piniarni thi hek pen labang so phurkimo che thandam sina ahok lo ru Rangsina Sarpo alangli ke sining recho asolo pulo bonta alangli akura jonabang ahok pet koson labang solam kachini pameme penangana dimalong do iglan kidamdang apor hut ajaha ka dimalong Rangsina phan archo vek amatsi akur ajonabang therangke atum arjulote ethebet chok tak abirta kilong pon pameme lapuson do tema bonta langli kur lake ahok pet inghi asor pusi ki ongdung adim Karbi Anglong live pen longpon birta tengke pirthe mindar kangduga por hut Karbi pa khailong lun tomo kabi pen lapuson kasiksak penanga kisung dulo lapuson akisung apor hut suwasuti ave pin ingthir et adim konatma pura Rangsina mathalo adim kilong pon ikthua adim lake telehor langso amang Arsonga havar alongsi Rangsina Sarpo abuha nang dopen lun tomo ke than amu chengpon halaso apora hut longbi chidu pu abang pu aphansi Rangsina Sarpo than paripon pamil la sopena phiansi Karbia khayalong non puta lun tomo thirklong nang dolo la si donatum lun kurupo Rangsina Sarpo phan kimo nang koklo la hello donatum ru Rangsina Sarpo ke dovek abuha lo pusi pangthek pon iglo Adim Hamren MEC constituency arlo telehor langso arsong po havar along labangso adim aphan I mongol singtimung akihaita kapaching thur amu penang saikedeng pon theglong pirthe kangduga hutpen labangso boha ru Rangsina aboha dim apotsi chengarki chinglit jot lapuson angthek non puta dola la sopena phi ansi longbi chidupu abangphu nang pachini thulo Pining aningkan Rangsina ni West Karbi Anglong arlo katalon ponlong throksikep sose pusi chinidun. Lasi mati jong achiklo ni phai ingkoi rap ho arni pulote Karbi aradatum na hok adim along ta katalon pon ik edjia phan Karbi honghari dhorom amai atum chuning ri iglo. Suri hini rapli mate pining aningkan katalon pon hongjangre hawaralong abirta arju iksena. Nó đang Rangsina kan chu mahera lam ithana pining along throksikep dengan itumpia pop yang ria sor Rangsina phan adom thek de tunili mathasi ni yo sadu sarhang atom pen chingwa chi siding dok pining Rangsina mahang pe thek ek na puni chingwa si yo kadu ka be santari situm tanang che don tu saru sarhang tu ranta lam si ki si che don ti un ana bang ke patir pilo la sini tum pilo mai metha keng kamyong si charja bani pulute da phan chiki ke no pusine ni pedang ana bidi sore saru sarhang da pen chingwa chi sai long lendo la si ni pining bang bor isi Rangsina mahang pathek lo pen karbo matan ni helo Aduntu langtuk thepi hawara longta ingdeng crazy ru Rangsina Sarpo karcho awai kang alongta Karbi Anglong live executive editor rongbong terang aphan chup hapon tangte donatum langtuk thepi a center long katalon dun abirta le langpon iksena da langtuk thepi a center along ini di bangkai dak muciyo langtuk thepi a lo tidolo na sini dige akang bralo muniram teron nasib militu tini Ladak lang Rangsina Sarpo karchu pining pen an ningkan flip leng tanglo ningkan piang bong pen seta pining le mut bukana bangke menai lo asan su thek dam lo la si hem pu abu bangke kapar vi lukrang bang kapar e rasenja bang kapar vi la pen Rangsina bangke kapar e jondi la pen kapar vi joni lalo non pinya se Kaklia bangke, la seli tu
laso Rangsina Sarpo panar cunang kok la bangke ilitum Karbi Anglong mate hong hari arlo kasilitum han lun eketan tumu eketan abang lo kasi ansu kijut si adim katalon kontru rongarak rong hang rong bong pen chikoi not kido umrasi long abirta ilitum arjupon iksena labangso umrasi sentara long man kido rong kicho lindok alam thepenle masapso apor arjupon luna ini berkakalang alat mate langsung pan kardom pajil itu ini ada orang orang alat pendeli pan ada umrasi Karbi Hong Hari mai along lelipan alihi sampai langhang lo kasi Karbi Hong Hari itu Karbi panjat kali Rangsina Sarpo bang pilih kitip pilih tengpen tempu makan pilih long lek sudah pen Karbi macam muni depan apa ke asli sih abang sose padu pen sih muni tum lun madaning hang kon kalun lek kasih apa sih Rangsina Sarpo pan sini dicopen angkoi lo tapi orang Solo nang dulu, kapen. Singo je long bicu dua tum, abang suami semua cari tu si itu muni dak atum lun dulu dulu, tapi pilih dang akan lun kalau semua, ciklu tu ni itu dang akan lebih lekan. Kasih bang Solo alam sepang tangi pulang te, ini tum ya semet tu ini pasti pakai apa nak. Kasih bang Solo ini tum, laso lun avelo bang ke ini tum, lun sudah menang lun bang ke, alam tum cutene si. Kapek ada kapek alun si lun rong lo tapi ya semet moran alun tapi non ke moran News report Rongbong Terang Karbi Anglong live